Salve família, kel Gasmar Punga MC Pícaro Explica Antes di kumesa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like pa subir retenção na YouTube família. Hoje nu sem fala sobre Seba, sobre um, um hipócrita que é Seba, mas nós mandal que vi Seba é um grande hipócrita. Ba entender um coisa, pa mo Seba ta na bastidor, sta olha tudo filme ta acontece, depois também fala mal de pessoa. Também fala mal de pessoas na se live. Também fala mal de punk. É ka ta fala di dinheru ke toma di povu di São Vicente ke ka da. N ta ben odja vídiu, N ta ben poi vídiu ki Seba ta fala li, ta fala mal di monti mudjer, ta fala mal di monti pesoas, mas se kes mesmus pesoas ki nhos ta da asesu, ke pesoas ki nhos ta i da engajamentu pamodi povu gosta di algen ki ta fala mal di el. Bu ta ntende un kuza? É kel-la ki povu krê. Algen ki ta fala mal di ses vida, ki ta fala mal di es. Algen gosta di algen ta fala mal di el. Bu ta ntende un kuza? Nton é isu. Nhos panha kel vídiu li, nhos lé kuse ki Seba fala di nhos. Un otentikamente barbaridadi. Mas live, mas tardi ten un live na Facebook nu ta fala sobri Seba. Fika ligadu. Fui. Branku, moka bu mai palerma di merda. Kel-li é kel restu di kel restu di kabelu loiru ki fika li. Koka kala sa pô ku bariga. Dexa bariga, pora, dexa-m ku bariga, puta ki pari. E, yo dexa-m ku nha barigon, kuzê ki ten si N ten barigon? E, si N staba ta karega saku simentu, si N staba ta karega pedra, N ka tinha barigon. Pora, nhos ídolu Cesária ka tinha uma barigona. Cesária Évora ka sta na tudu kamiza di Kau Verdi ta bendedu. Cesária Évora é ka uma feia, é ka ten uma rostona, é ka era bon gatera, nen sapatu ka ta poi bel na pé, é ka tinha uma barigona, nhos ka ta poi Cesária na kamiza. Ildo Lovo é ka era bon gateru, uma roston, nhos ka ta pol na kamiza. Pora, mo ka nhos mai, nhos ta ben kansa-m kabesa. Pora. Fidjas da puta, dexa-m ku nha bariga. Pora, N ten bariga, pamodi N ka ta sta na obra. Si N ta sta na obra ta karegaba pedra, N tinha uma barigon. Ala, N tinha bariginha. Sin, N tene nhos ídulu, Mito Kaskas, ka ten uma barigon. Ah! DJ Khaled ka toma barigon Fat Joe ka toma barigon Guarda merda George ka ten kabesa mo di meu George é ka kareka E ka gosta ki George ben dexa un barba George durante se vida interu e ka foi kareka George é bunitu Ah, Gil, Gil Semedo ka ia fika dodu, ka boa di prédiu. Ah, pa é Gil Semedo. Jorge Neto ka droga ti morre. Morre ka nhos mai. Nhos ídolo é ka tudo gateros. Filha da puta. Jocelyn ka manda foto kotota pa tudo alguém, pa tudo alguém vai ser kotota. Ke é seba ki nhos ka ben mata. Pamodi seba tene barigon, pamodi seba tene kabeson. Ki é seba ki nhos ka ben mata. Hello! Nhos ídolos é tudo pekador. N ta, N ta papia merda. Nelson Freitas é ka artista más feio ki ten na mundu. DJ Dani Gato é ka kareka. DJ Dani Gato é ka kareka. Nelson Freitas é kel algen más feiu ki ten na mundu. Ma ten algen más feiu ki Nelson Freitas? Nhu responde-m, Ten algen más feiu ki Nelson Freitas? Nhu responde-m, Barda merda é seba nhos skrebe mata Nelson Freitas é ka feiu Eveline da Veiga na Nelson Freitas é lindo Nelson Freitas é lindo Nelson Freitas parseu ku Nick Carter di Backstreet Boys yeah. Nelson Freitas parseu ku Justin Timberlake Filha da puta. Bonito é Francisco. Francisco nhos político é bonito. Bonito, ah? Francisco é bonitão. Lindão. Ah? Francisco é bonitão, ah? Hum? Ah? Ulisses é bonitão, gostosão, loirinho, de olho azul. Ah? Ya? Ulisses é buniton. Kel ki ta papia inglês ma un rapaz di Nigéria. I think you Trump Cabo Verde on a good situation Cabo Verde going to the World Cup. I am Ulisses Correa e Silva the president Barda merda. Kabesa ta torna kria. Nhos kre pa N fika mora Sileiza. Sileiza uniku kuza ke tene ki é di sel é odju. O restu tudu podu. Kadera podu, mama podu. Mudjeris di praia. Minista ta ben fla-m pa N tra barba. Abo ta fla-m pa N tra barba, abo barba é di meu. Kalma, abo sta fla pa N tra barba, abo barba é di meu. Abo barba, ami nase ku el. Anhos mudjeris, nhos ta pinta, nhos ta poi monti kal na rostu, nhos ta poi brinku, nhos ta poi kolar, kolar di xines falsu, ma nhos ta poi. Ami nada N ka ta poi, ami N ka ten bijuteria. Nhos ta poi li, nhos ta konpo pistana, nhos ta poi kel kuza li sin sin ki nhos ta fika ku odju sima peru. Asi. Nhos ta pinta li sin sin. Kes ki ten kabelu bedju ta poi jel li sin sin ta ben ku pasta skova di denti ta fika ta fase si. Kes minis kabelu bedju ta poi ta poi jel li sin sin. Kabelu so di mandjaku ku tisajen, kabelu finadu, kabelu ninhun é ka di nhos. Ago ami, tudu kel ki N tene li é di meu. Nhos sta preokupadu ku mi? Nhos ta poi silikoni, nhos ta poi kadera, nhos ta baza piercing na biku mama, nhos ta baza piercing na lingua, nhos ta baza piercing na katota. Inda nhos sen fla seba tra barba. Hipocrisia. Ami kuzê ki N tene na mi ki é ka di meu? Xa N tra kamiza, nhos fla-m kuzê ki N tene na mi ki é ka di meu? Ami tudu kel ki N tene li nase ku el. Ami N ka faze ninhun sirurjia. Ami N ka poi nada na mi. Nhos dexa-m en pas. Pamodi mudjeris, ami labanta di kama gosi li, nen banhu N ka toma, nen rostu N ka laba, N faze so si, N sta na live. Ago, kuantu di nhos mudjeris ki sa ta manda-m boka ki ta txiga ta labanta di kama pa abri live. Ami labanta di kama gosi li, odja. Dja N sta, N ta dizafia kualker kriolas pa nhos labanta di kama pa nhos abri si. Asuntu ki nhos debe preokupa ku el é ratxa kadera dja ben pidi entra na live e ka tene audiensia e kre audiensia ma nka sa ta dal dje pidi entra li ma nka sa ta dal nka sa ta dal audiensia odja nhos oe li dje pidi entra li nhos oe panki ta xulan li na live li nka sa dal e nhos oe panki panki ka tene audiensia dja ntomal tudu audiensia dje ben pidi entra na nha tiktok. N ka sa da audiência Senhor Punk N ka sa da audiência Bu ka sa parse li Bu ka sa parse li Fidja da puta Lixo di merda Ratxa kadera Kokô na baldi Kokô na agu suju, kumida porku, N ka sa ta po-bu li, ai, na tik. Mininu, nhos oia mo ke ta fika ta pidi entra li, nhos oia li. N ka sta po-l, N ka sta po-l pa mostra-l ma ki ta manda nes merda é mi, ma é mi ki é donu di internet. Oia li, e ta pidi entra li. Eli odja, N ka sa pô-l, N ka sa pô-l. Bon, agora nu ben papia otu asuntu. Nu dexa panki pa la. Asuntu ki nhos debe papia del é ka seba ku panki. Asuntu ki nhos ten ki sta preokupadu ku el é ka sô nhos papia di sida ki dja toma Kabu Verdi. Nhos papia sida ki dja toma Brockton. Nhos papia di sida ki dja toma konta Purtugal. Sida ki dja toma konta Amadora, Buraka, Portela, nhos papia di sida, di duensa, ningen ka kre papia. Pa nhos dispista, pamo nhos é un monti ki tene sida, nhos é un monti ki sa ta pasa algen duensa, nhos é un monti ki sa duenti. Má, nhos ka kre pa faladu nel. Nu papia di duensa. Nu papia di númerus di sida na Kabu Verdi ki sa ta aumenta, di númerus di duensa na Brockton ki sa ta aumenta, di duensa. Nhos é un monti ki ta odjadu na porta farmásia ki ta fla ma ba kunpra pensu. É ka pensu ki nhos ba kunpra nada, nhos ba toma ramedi sida. Nhos sa ta merese kumesa streliadu. Nhos é un monti ki ten ki kumesa ta streliadu. Nhos só panki ma N ka sa pô-l na live, N ka sa pô-l, N ka sa pô-l, N ka sa pô-l. E ka tene audiênsia, e ka tene audiênsia, N ka sa ta, N ka sa ta da-l audiênsia. Minis, N ka sa ta da-l audiênsia, N ka sa ta da-l audiênsia. Nu papia di duénsa. Ok? Nhos kumesa ta proteje i nhos kumesa ta ser fiel i nhos kumesa ta skodje algen ki nhos ta relasiona ku el. Sinau di li dos dia, Kabu Verdi ta torna un Áfrika. É kel-la ki nhos ten ki sta preokupadu ku el. Nhos tudu nhos krê sta déntu fésta, nhos tudu nhos krê uza dróga, nhos krê uza balon i dipôs ô ki nhos manxe ku duénsa, nhos ka ta fla ningen. Nhos ta kontinua ta vive sima ki nhos ka tene duénsa. Tudu algen ki tene sida dentu Kabu Verdi, guvernu deve aviza tudu algen. Kenha ki tene gosi, kenha ki tene sida, nho ba konvive ku kenha ki tene sida. Ok? Gosi kuza é xenofobia. Kenha ki tene sida, fika djuntu ku kenha ki tene sida. Kenha ki tene duensa, nhos ba faze festa, I love sida i i I love sida, amor pa sida, sida sold out, sida soundcloud, uau sida, sigui sabura sida, aqua sida. I nho ba faze festa di sida, nhos ku nhos. Ka ben mistura ku nos, pa ben pasadu duensa no, hello, nu kre vivi. Nu kre vive, hello Anhos di sida, nhos ba fika pa la I love sida, amor pa sida Aqua sida, wow sida Tribute sida, sigui sabura sida Soundcloud sida E ki otu festa ki ten na praia? Txuputin kontou mo tene sida E E First Call Sida, Club H Sida, Aqua Sida, nhos ku nhos, nhos dexa-nu, anos ki sta joven, anos ki tene vontadi di vive, nu kre vive lonji das duensas, lonji. I nhos joven, nhos, i N sa ta fala ku nhos kel kuza li, nhos sa ta leba-l na xuxadera, pamo sa, pamodi nhos Nhos ten ki obi xuxadera pa nhos odja verdadi. Minis, praia interu tene sida. E. E pora. E. A nhos pensa ma xuxadera ki algen sta nel e sin o. Brockton interu tene sida. Lisboa interu tene sida. I dja nhos poi na nhos kabesa ma seksu sen kamizinha é más sabi. Mintira ki nhos konta. Sexo sabe é ku kamizinha ki é um sexo seguro, ki é um sexo protegido, ki é um sexo ki bu ta labanta kel outro dia tranquilo, bu ka ta kore risco tambe di engravida um algen e dipos bu ka tene dinheru pa sustental. Ami ki ta dan grasa é munti mudjer. Nhos ta fla ma N ta fala mal di mudjer, má sen fala di mudjer. Pur izénplu, un mudjer, kuzê ki ta pô na kabésa ten fidju ku un ómi ki é kebradu? Abo dja bu amoka ku un ómi kebradu sen kamizinha. Yo, kuzê ki ta pasou pa kabésa pô amoka ku un ómi kebradu, ki dja bu sabe ma é kebradu, sen kamizinha? Pa un ómi kebradu, el debe tene duénsa, pamodi sida é duénsa di póbri. Sida é ka duénsa di riku, pamodi riku ta proteje, riku ten medu móre. É póbri ki ta spadja duénsa na mundu. Pamodi riku ta kuida, ta ba spital, ta faze testi. Nton, kulpadu di duénsas na mundu é póbri. É nhos ki é póbri ki ta spadja tudu duénsa, tudu kuza mariadu na mundu. Pobris i pretus. Sida é duénsa di pobri i di pretus, di negrus. É nhos ki ta spadja duénsa na mundu. Pamodi nhos ki ta ngana moka más ki tudu algen. Pretu ta ngana moka más ki tudu. Branku ka ta moka txeu. Branku ka ta faze seksu txeu. Branku é un mokinhas, dipôs ben ler livru, ben ler série, ben djobe investimentus. Branku ka ta moka txeu. Minês, nhos fla panki ma N ka sa pô-l na live. Nhos fla panki ma N ka sa pô-l. Branku ka ta moka txeu. Branku ka ta faze seksu txeu. Branku ka ta ten fidju txeu i branku ta proteje. É pretus ki ta ngana moka más ki tudu algen, ki ten más fanadu ki tudu algen, ki dja poi na ses kabésa ma es ten ki rabenta krika di algen, ma es ten ki rabenta kotota di algen. É ka toa ki sida sta más txeu é na Áfrika. Kontinenti ki ten más sida é Áfrika. Lugaris ki ten más sida é Praia, São Visenti. Pamodi sta ta mokadu atoa. Tudu algen sta na uzu di balon. Maioria di kes minis es ta uza balon. Es ta pirdi sintidu, es ta bazadu fanadu, nen es ka ta xinti si es sa ta mokadu pamodi di tan drogadu ki minis ta sta dentu praia, dentu Brockton, dentu Amadora, na bazi di balon, ta podu fanadu na kadera, nen nhos ka ta xinti pamodi nhos ta sta tudu konpletamenti drogadus, konpletamenti drogadas. Nhos ta bazadu fanadu, nen nhos ka ta xinti, nen nhos ka ta sabe kuze ki pasa. Anhos é un monti ki ta ngravida, ki ka ta sabe ken ki é pai. Nhos ta da pai pa João, afinal pai é Mário, nhos ka ta sabe. Dipôs nhos ta fika tudu tudu fotu, tudu Natal, tudu fin di anu, nhos ta poi fotu di mininu. Nhos ka ta pui se pai. Oh, el é ka meste pai, el é ten se ma. No! Pamodi bo, bu ka sabe ken ki é pai di bu fidju. Pamodi bu ten dúvida. Pamodi txeu bes bu bai da João, ma pai é Paulo. Dipôs, ah, ómi ka presta. Tudu algen dja se ma ómi ka presta. Ómi ka presta désdi inísiu. di umanidadi, ma mudjeris tanbe ka presta tanbe, pamo ki inventa pekadu é nhos mudjer, é Eva ki ba kume fruta proibida, si Eva ka kumeba fruta proibida ka tinha pekadu, prumeru a trair foi Eva. Deus faze Adão. Deus ka sa fazeba mudjer, ha? Atenson, nu ka sa, nhos ka sa ta fazeda. Nu sa viveba mundu so omi. So ki Deus ben odja ma Adon sta el so, a partir di kostela di Adon, e disidi faze mudjer, i Deus tevi un idianti Deus tevi un ideia brilhanti, ki Deus faze mudjer ku katota. Maior invenson ki Deus faze na se vida foi katota. Kuandu Deus dizenha mama i Deus Deus faze katota, Deus faze mudjer ku kadera. Mi dize, ka kes kaderinha ki sai dentu praia, kes mama kaídu nau. Kes mudjer ki ta pari un fidju, bu ta pensa es ten 20 fidju nau. Deus faze i. Mama bunitu, Deus faze katota, mas nhos bai, nhos bai trai i, i nhos, nhos ki kumesa ku pekadu. Mudjer não satisfeita, e fladu pa e ka kume masan, e dexa un kobra ingana-l. Foi apenas un kobra ki ingana uma mulher. E por aí começou o pecado e até hoje vivemos no pecado por causa de Eva. Eva era bom puta que saga. Como ele foi primeiro a trair. Ok. Hoje em dia, Ka nhos, dipôs di un diterminadu idadi, ka nhos prokura nhos vida fokadu na séksu. Un ómi, si el krê ten susésu, el ka pode sta fokadu ô ta pensa sô na séksu. U inportanti na relasionamentu é un ruspetu. Ómi ta ruspeta mudjer, mudjer ta ruspeta kel otu. I nhos ten ki ten preokupason na krese djuntu. Bo ka pode ranja ku algen pa bo pensa sô na kotóta, sô na bon fanadu. Nhos pensa na krisenta kunpanheru kómu un kazal pa nhos kria djuntu, pa nhos vida midjór djuntu. Pa un ómi faze tudu pa kel mudjer krese na vida, pa un mudjer faze tudu pa kel ómi krese na vida. Pamodi mudjeris krê kel ómi ki sta na móda, kel ómi buniton, kel ómi jugador, kel ómi artista, i kes ómi la ka presta. Kes ómis ki sta na móda, Ke kes omi ki nhos ta kre moka kual, kes omi la ka presta, pamo kes omi la é omi ki tudu mudjer kre. Nhos para di skodje omi pa bolsu, nhos para di skodje omi pa status, nhos para di skodje omi pa profison ke ten, nhos kumesa ta skodje omi pa karáter, ô não só pamodi e ten más fanadon. Ou só pamodi é más buniton? Ou só pamodi é ten fama di gostozon? Pamodi nhos é un monti mudjer bunita ki N ta odja ki skodje ómis ki oji idadi dja bai, nhos sta tudu rodada i ningen ka sa ta sumi nhos. Anhos é monti mudjeris ki na nhos juventudi Anhos éra bunitóna, lindóna, gostozóna, ki oji nun ómi ka sa ta asumi nhos. Nhos sta más rodadu ki panki. Panki ta odjadu na tudu fésta, anhos tanbê, i ningen ka krê asumi nhos. Nton, nhos sirbi dretu kuzê ki nhos sta nel. Pô mudjeris bunitas. Ki ta skodje omi pa bolsu. Oji en dia mama dja fika moli, karera dja fika moli. Gosi bu se ken ki omi kre? Omi kre bus filha. Omi kre bus filha. Anhos é un munti ki sta dentu praia ta bende nhos filha pamodi anhos nhos ka kredu mas. Pamodi ómi ka krê moka nhos más. Kes ómi ki ta mokaba nhos na pasadu, gósi krê moka bu filha, krê moka bu subrinha, pamodi el odja bu bedja. I bo ki antis bu ta bendeba bu korpu, gósi bo é obrigadu a bende bu subrinha, bende bu filha, pamodi abo bu ka tene nada di bende más. I bu ta rapara ma maioria di kes mudjeris bunitas di pasadu, N sa fo di pasadu, ma N sa fo kaza 40, N ka sa fo kaza 50, 60. I nhos filhas é 3, 4, 5 fidju ku omi diferenti. Ku omis diferenti. Mi N ta fla-u kuza ki mi N ta odja ta kontise na praia. Ok? Nton mininas di gosi, nhos vive, nhos kurti vida, nhos bai festa, nhos badja, nhos aproveita juventudi, ma nhos uza kamizinha. Nhos proteje nhos kabesa, nhos anda ku kamizinha na bolsa. Pa nhos é un monti mudjer ki ta fla, Ah, ami N ka ta ba festa pa N ba djobe omi, ami N ta ba festa pa N ba badja ku nhas amigas. 10 minutu na festa, dja ranja omi. 10 minutu, dja sta ta mokadu na kaza banhu. 10 minutu, dja sta ta mokadu dentu karu. Ah, Amiga, N sta kaza banhu. Kel kaza banhu ku sta ta bai, bu sta fora festa ta mokadu na parki stasionamentu. Bu sta bu sta ta mokadu pamodi un bilheti di Txuputin Kontou. Bu sta ta mokadu pamodi un bilheti di Wau. Bu sta ta mokadu pa un bilheti di Aloa. Bu sta ta mokadu pa un bilheti di Malandrinhas. Bu sta ta mokadu pa un bilheti di Aqua dia dumingu. Bu sta ta mokadu pa balon, pa xixa. Modi? Modi, minis? Nu valoriza kotota, vagina, pepeka, pussy, pitada. É un fonti di rikeza. Pamodi ki ki é un fonti di rikéza? E ta sai agua na el. E ta sai agua, ta sai leti, ta sai skuma. Enton, undi ki ta sai agu na el é un fonti di rikéza. Agua é vida. Através di pitada ta nase otus seris umanus. Nton, nhos valoriza, ka nhos da kualker un. Nhos valoriza. Nhos faze sima alguns minins di praia ta faze, ta da rapaz di Fransa pa dodu. Rapaz di Fransa ka ta moka ningen dentu praia. Rapaz di Fransa ka ta moka ningen. Rapaz ki ta ba festa ku kamiza Adidas, ku kamiza Paris Saint-Germain, ku kamiza di Monaco, ku kamiza Marselha. Rapaz ki ta ba festa ku fatu trenu ka ta moka ningen. Rapaz ki ta ba festa na mota ka ta moka ningen. Po moka algen bu ten ki ba festa na festa na karu pa bu pode poi amigas i ses amigas. Rapaz ki ta ba festa na mota dja nu sabe ma es é ka riku. Modi? Algen ta ba festa na mota. I di ka kes mota di Fransa, so kes motinha. Inda se kes uma, kes uma moton. Brum! Agora, kes motinha ki nhos ta furta la Fransa, nhos ta pui na kontentor pa nhos ben ingana minis di praia. Hello! Kela ka ta da obra. Kel-la ka ta da obra. Ami é úniku algen na Kabu Verdi ki ta faze 2 live ao mesmu ténpu, 934 algen na TikTok, 1000 algen na Instagram. Rei da internet. 900 e tal na TikTok, 1000 algen na Instagram, 2 live, 2 iPhone ao mesmu ténpu, sold out! Rei dessa merda!